Үтүө күнүнэн Чурапчы олохтоохторо, биһиги күндү ааҕааччыларбыт. Бүгүн киин библиотекаҕа киирбит аҕыйах кинигэни кытта билиһиннэриэм. Бастакы кинигэм Чурапчы дьонугар-сэргэтигэр, үлэтинэн-хамнаһынан, үтүө майгытынан өлбөт-сүппэт умнуллубат суолу хаалларбыт Агафья Семеновна Птицына туһунан. Агафья Семеновна Птицына «Жизнь, отданная народу» кинигэ буолар. Агафья Семеновна Чурапчы оройуонугар райком сэкирэтээринэн 1984 1991 сылларга үлэлээбитэ. Бу кинигэ Бичик кинигэ кыһатыгар бу соторутааҕыта бэчээттэнэн таҕыста. Кинигэ сүрэхтэниитэ Республиканскай национальнай библиотека тэрийиитинэн, кини көҕүлээһининэн Zoom нөҥүө сэтинньи сэттэ күнүгэр Өктөөп революциятын күнүгэр уонна Саха радиота тэриллибитэ тоҕуон сыллаах үбүлүөйдээх күнүгэр ыытыллыбыта. Бу бэлиэ дааталар Агафья Семеновна олоҕун уонна кини салайар үлэтин кытта ыкса сибээстээхтэр. Ол курдук Агафья Семеновна республика хас да улуустарыгар, оройуоннарыгар райком сэкирэтээринэн, Саха көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньаҕа радиокомитекка салайааччынан үлэлээбитэ. Бу кинигэҕэ Агафья Семеновна бииргэ төрөөбүттэрин, эдьиийдэрин, тумус туттар киһилэрин туһунан сылаас ахтыылара, радиокомитекка хас да оройуоҥҥа бииргэ үлэлээбит, салайар үлэҕэ бииргэ үлэлээбит дьонун кинини ирдэбиллээх салайааччы, үтүө санаалаах киһи быһыытынан сүрдээх истиҥ-иһирэх ахтыылара, суруйуулара киирбиттэрэ. Ол курдук Агафья Семеновна манна 91 сыллаахха дылы үлэлээн баран республикаҕа тыа хаһаайыстыбатын министерствотыгар уонна Саха көрдөрөр итиннэ компанияҕа бэрт таһаарыылаахтык үлэлээбитэ. Киэҥ халыҥ аймах төрдө буолбут, Сылантан төрүттээх, норуокка биллэринэн Тойтоон диэн ааттаах Иван Илларионович Макаров уонна кини кэргэнэ Чурапчы улууһугар бастакынан Герой Ийэ бочуоттаах аатын ылбыт Мария Гаврильевна Макарова Макаровтар тустарынан биһиги Тойтоонтон төрүттээхпит диэн кинигэ 2018 сыллаахха бэчээттэнэн тахсыбыта. Бу аймахтан Аҕа дойду Улуу сэриитигэр алта киһи кыттыбыта. Ол курдук Тойтоон үс уола уонна үс күтүөттэ. Уоттаах кыргыһыыга кини биир уола уонна икки күтүөтэ охтубуттара. Бу аймахтан үс герой ийэ тахсыбыта. Ол курдук Мария Гаврильевна Макарова Чурапчы оройуонун бастакы герой ийэтэ, кини кийииттэ Ульяна Дмитриевна Макарова уонна сиэнэ Мария Гаврильевна Пивоварова. Бу кинигэ Тойтон оҕолорун, сиэннэрин, кини аймахтарын ахтыыларыттан турар. Бу кинигэни ааҕыаххыт, биһиги улууспут биир халыҥ аймаҕын, үтүө үлэһит дьонун туһунан элбэҕи билиэххит дии саныыбын. Саха народнай суруйааччыта Егор Петрович Неймохов «Хапсыһыы сэһэнэ» бастаан 1990 сыллаахха тахсыбыта. Бу сэһэн тахсан ааҕааччы киэҥ биһирэбилин ылбыта. Онтон быйыл Бу сэһэн иккистээн таҕыста. Бу иккистээн тахсыыта биһиги эдэр көлүөнэ ааҕааччыларбытыгар, эдэр ыччаппытыгар ананан тахсар. Ол курдук, бу сэһэҥҥэ күннэтэ илистиилээх дьарыгынан чыпчаал ситиһиилэргэ дабайбыт, кыайыы өрөгөйүн билбит, дьон хайҕабылын, спорт тыйыс ирдэбилин, аатырыыны тулуйбакка очурга оҕустаран тэмтэрийбит, күүстээх санаатынан, кытаанах характерынан тулуйбут тустууктар, бөҕөстөр дьылҕаларын туһунан суруйааччы бу сэһэҥҥэ, хапсыы сэһэҥҥэ итэҕэтиилээхтик ойуулуур. Күннэй кистэлэҥ олоҕо Бу ахтыылартан турар кинигэни хомуйан оҥордо Күннэй Кардашевская ийэтэ Любовь Львовна Васильева. Күннэй Кардашевскаяны сахалыы тыллаах, сахалыы саҥалаах киһи кинини кыра оҕордоҕуттан билэр. Кэрэ номоҕон дьүһүнүнэн, киһини абылыыр күүһүнэн араас дойду болҕомтотун тардыбыта. Ыллыыр, үҥкүүлүүр, уруһуйдуур дьоҕурунан дьон-сэргэ сэҥээритин ылбыт Күннэй Кардашевская туһунан кинигэ. Кылгас гынан баран, чаҕылхай олоҕу олорбут, ураты дэгиттэр дьоҕурдаах, үйэттэн нүттэриилээх, айылҕаттан айдарыылаах Күннэй туһунан ахтыы кинигэ элбэх ааҕааччыны долгутуоҕа, чараас эйгэ баарын илэ-чахчы итэҕэтиэҕэ. Күннэй кистэлэҥ олоҕо кинигэҕэ киирии тылы суруйбут историческай наука доктора, профессор Розалия Никентьевна Бравина. Сахалыы уус-уран литератураны сөбүлээн ааҕааччылар болҕомтолоругар Иван Попов Уһук Уйбаан Муммут оҕо, Ангелина Васильева Дайыына Түүҥҥү эр, Валерий Васильев Мутукхай Бороҥ Эн баҕас уонна Иван Андросов Айанньыт Тумаҥҥа түмэлийбиттэр иккис кинигэтэ тардыахтара дии саныыбын. Күндү ааҕааччыларбыт, дьиэҕэ олорор кэмҥитигэр саҥа кинигэлэри уларсан ааҕыҥ, билиигитин хаҥатыҥ, этэҥҥэ доруобай сылдьын, бэйэҕитин харыстаныҥ.